Eikö? Suorittaa siis neidässys siin paperi. Rahulikult. Kõikele üritab teha seda alla 5 minuti. Oja, rinnakust ees üleval. Nii. Ja teine on siis trasterid plus palli viskamine. Aega on kulunud. Kohe saab minut täis. Uus sõra. Neljä päeval tuleb. Neljä päeval? Ei ole olnud. Olgu. Tule. Palju on? Sihikät, küünarnukki. Nii, poolis minutit, üle pool. 1.40. Nii. Jalad. Nii. Sa ei pea päris nii alla lasma. Mõtle, et sul on raskust ka. Mõtle, et sul on 50 seal otsas. Tule. Nii. Riipes põled vastu küünarnukke. Oja, kiikuma ei lase. Kontrolli. Hästi. 2.40. Tule. Oja. 25. Liikuma ei lase. Läks. Tule. Läks. Oja, tagasi. Palju? Kaks. Läks, üles. Üks veel ja viimane. Üles. Hästi. Nii. Rinnale võt. Kasuta puusa. Puusas, toi ja kank järe lähedal. Kui üles tuled, lukusta, tuled ülesse, fikseerid asendi ära, lased alla tagasi. Järgmiseks kükid. Tavas kükid. Väga hea. Oja. Põlved natuke rohkem välja poole, kui saad. Et saaksid puusast rohkem avamist. Praegu töötad liiga palju alaseljaga.
Nii. Siit sa tead videomaterjali tehnika õppimiseks. Tule, tule. No nii, no nii. Ja. Ja üles mõtle. Kui alla tule, ja. Fikseerid, üleval fikseerid. Otse üle kohal üles. Tule, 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 tule. No nii. Purpeele. Purpeed, 25. Lõpp on lähedal. Tule, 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 tule. 6 minutit sa täis. Üles, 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 üles. Läks, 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 läks. Enam ei puhka nüüd. Hoia lõpuni, hoia tempot. Palju on? 10 veel. Läks, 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 läks. 6 saad üles. Ilus. Tule, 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 tule. 5. Kolm veel või? Üks veel. Tule, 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 tule. Hästi. 7,5 minutit. 100 hüpitsat. 100 hüpitsat. Läks, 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 läks. Ja ongi korras. Oi, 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 oi. Paned funksionaalsesse pärast treeningu või? No võt. Palju on? 1. Korras. Yes. Super.